Bir kurt keçilerden birisini tutmuş, çoban kurdun elinden kurtarmış. Kurt demiş, Allah'tan korkmadın, benim rızkımı elimden aldın. Çoban demiş, acayip, kurt konuşur mu? Kurt ona demiş, acip senin halindedir ki bu yerin arka tarafında bir zat var ki biz sizi cennete davet ediyor. Peygamberdir, onu tanımıyorsunuz. Çoban kurda demiş, ben gideceğim fakat kim benim keçilerime bakacak? Kurt demiş, ben bakacağım. Çoban ise çobanlığı kurda devredip gelmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş, iman etmiş. Dönüp gitmiş. Kurdu çoban bulmuş, zayiat yok. Bir keçi ona kesmiş. Çünkü ona üstatlık etmiş.